Belai no kirima sisa ini waisa South Korea o plane class ongkha ba phatika kayekdin sikangsi Kazakhstan o biman crash ongmani mane accident ongmani afrobo borok thuyka tini bo haino hai kaisa South Korea o plane class ongmani borok belai kheno thuyka komse kom 125-20-25 jon thuyka tebo thuyka na kwbangma takhano boso thuyka saimaya ko belai no uanama sisa accident ongmani.